Una good morning, una good afternoon, una good evening. I greet una according to una time. At any time una take come across my video, this na Gossip Big TV. Don't forget to subscribe and thumbs up to my video. And to all my wonderful subscribers, may God Almighty in heaven bless you all in Jesus' name, inshallah. Amen. My lovely fans, Yul Edochie give Juju Ekwensu correct gbas gbos, public disgrace. Public disgrace. Chai! That's why they say men are hunters. Na men na dey chase women. When women come reduce their self to nothing because they want to snatch another woman husband. And after they snatch the man, instead of them to know their value, they will still change theirself to bedroom slippers, make the man dey march on top. By coming out to shout, "Isimili Jofo, Isimili Jofo, Ezedike," every Eke market day. Madam, men dey quick dey tire. Men dey quick dey tire for one thing. Na im make dem dey change women. Dem dey quick dey tire. "Isimili Jofo, Isimili Jofo, Ezedike, Ezedike." The man is fed up. Yul Edochie has finally confirmed it that Isimili Jofo Ezedike is tired. Hey, make una come see public disgrace for Juju Ekwensu. The same thing wey 2Baba talk. When Natasha gbas gbos Ibombo come do apology, na Yul Edochie don use indirect take talk o. Indirectly, na Yul Edochie take talk im own. My people, make we dive into wetin Yul Edochie talk today. Wonder shall never end. My people, na so we sit down our own jejeje o. Now one of our brother, our uncle come write say, "I just dey wonder o." He say he don dey toast the girl, the girl no dey fall for am. He don tire. You see why they say men are hunter? They be lion wey dem dey find food. Now, this our uncle say he don dey talk to this girl, talk, talk, the girl no dey gree, no dey fall for am. Now the man come dey ask say, "I just dey wonder o, wetin Solomon tell 700 women wey I no fit tell this one girl?" Before we know wetin dey happen, Yul Edochie dey waka pass. E just see am, e just rush come, because anything King Solomon, e no dey use am play. Since when the papa use am take pray for am, hey, Yul Edochie don inherit am. The King Solomon dey sweet am for body. Before we know, Yul Edochie jump enter the boy page. Now Yul Edochie write, "He didn't tell them anything. He made himself outstanding, and the women came to him. Stand out." He say King Solomon no talk, he no toast, he no beg, he no even need them. He don balance himself. Now all of them begin rush am. That means Juju Ekwensu, Yul Edochie did not toast her. Yul Edochie did not talk to her. She just see say Yul Edochie is Yul Edochie of Pete Edochie's son and is a moving actor. Now Juju Ekwensu run, leave her husband house, follow Yul Edochie. Na only Yul Edochie come expose Juju Ekwensu with him mouth. Because if we talk, they go say, "Hey, all this one, they too dey support May Edochie." If we talk, they go say we dey lie. Yul Edochie don use him own mouth take tell us how Juju Ekwensu take enter into him life. He no go find Juju Ekwensu o, mbano. Na Juju Ekwensu use him two-legged this Benz take come toast Yul Edochie, a married man. Wonder shall never end. Make we see some comment wey some people write. Just few comments. The first person say, "I'm happy for May o," that is for May Edochie. "Imagine living with this type till eternity." Una see am? The other one say, "As you dey outstanding now, standing like an iroko tree, outstanding dey cry." The other one say, "Minister of Women Affairs has spoken." Oh, see disgrace. Solomon that downloaded at 02%. Meaning that Yul made himself stand out and bagged Judy, another man's wife. Before I go into the details, welcome to my lovely channel, Gossip Big TV. This na Gossip Big TV. Abeg, if you dey watch my video, you never subscribe, do me a favor by subscribing and also thumbs up for my video. And to all my wonderful and amazing subscribers, may God Almighty in heaven bless you all abundantly in Jesus' name, inshallah. Amen. My people, this one that they call wonder shall never end. The disgrace on Juju Ekwensu, the disgrace wey Yul Edochie bring, ah, Yul Edochie bring Juju Ekwensu down to the lowest. That means Yul Edochie was on his own. Juju Ekwensu and his so-called fellow Nollywood actress, na dem dey run after Yul Edochie. These are what men says when you make them to feel as if the world belongs to them. Juju Ekwensu bring herself so low, so low before Yul Edochie that Yul Edochie have no value for Juju Ekwensu. Juju Ekwensu is just everything you see them dey do na social media attention seeker. Behind closed door, Yul Edochie don't have respect for Juju Ekwensu. She has sold her dignity, her dignity just to snatch another woman husband. She know say Yul Edochie na person wey you need to dey update. If not, this man go run. Imagine wetin Yul Edochie dey write. Say you don't need to chase them. You no dey find them. Na they go dey rush you. Hey! Una remember that Nollywood actor wey say na dem dey rush am? Na Yul Edochie dey talk for here so. Say he no go find them. Na dem dey rush am. Juju Ekwensu brought herself so low. So low. Yul Edochie don't have value for her. Yul Edochie don't have regard for Juju Ekwensu. And as he talk this thing, so he say it with unapologetically. E no concern am. And you know the mumu Juju Ekwensu, she will still put like, she will still clap for him. Is that not mumurity? Big mumurity. Imagine calling Yul Edochie Isimili Jofo, the crown upon your head, the foot, the gold upon your body, the silver upon your hand. Yet this man say he no dey find women. Say na women dey rush am. Say he no dey go look for women. The only woman wey he rush na May Edochie. The rest of una na una dey find am. Ekwensu, how market? This one strong o, this one no good at all. This is public disgrace to you. After three children, after three children, Yul Edochie have the audacity to say Juju Ekwensu na him dey pursue am, no be him dey find am. And true true, the last time we check, na Juju Ekwensu dey pursue Yul Edochie. Isimili Jofo, Isimili Jofo, we don tire. Sing another music na. Wonder shall never end. The disgrace is too much. Small small now, they don dey expose themselves. No be we dey talk am now o. They go say na we dey carry rumor. Una don hear from Yul Edochie mouth. He say he no go find them. Say na dem dey find am. You see the reason why we call them home breaker, home wrecker, home destroyer, marriage scatterer. That is the reason why we call that name. The man say he no find them. They know say he marry. They know say he get wife. They know say he get children. They bend theirself enter into his house. They carry theirself enter into his marriage, enter into his household, scatter his house, scatter his marriage. They know that is a married man. They wanted him. Juju Ekwensu was desperate to have him. So which respect Yul Edochie wan give Juju Ekwensu? At least Two Face talk. Natasha flog Ibombo. He come apologize. Do you think that Yul Edochie will apologize? No. Instead, Juju Ekwensu go still dey shout, "Isimili Jofo, Isimili Jofo" on top of it. What a shame and disgrace. My people, make una leave una comment for the comment section. This na Gossip Big TV. Don't forget to subscribe and thumbs up for my video. And to all my wonderful subscribers, may God Almighty in heaven bless you all in Jesus' name, inshallah. Amen.